Hawikom unau nulepa vialte hna nan dam cio hna maw? Ka Facebook page cungin lunglawm tein kan don hna. Nan zate sinah van chim ka duhmi cu nutung no pakhat le atu dothlennak ruangah bomb puahhnawhnak ruang i a thimi chungkhar hna kong a si la. Atu dothlennak ruangah nutung no pakhat i an pa cu bomb puahhnawhnak ruangah a nunnak a dih i ruahlo piin an nu cu nuhmei dirhmun ah aa cang. Ruakkhumhnak le ruakthlahnak i hnemhnak i topinak caan tlawmpal a dih hnuah an nu nih an pa thilri te cu lileng ngaihchia bu tein a van kau hna. An pa a nun lio i a hmanmi a phone chungah biacah pahnih a tantakmi a nupi ca lawng hmanh si loin mipi kan zate caah man a nei tukmi le a sunglawi tukmi biacah a rak si. Zei bantuk biacah hna dah a si timi kha a tantakmi an nu can ai ah dir in kei hei si ve ning law ti thinlung tak ruahpiaknak he van ngai hna usih. Thinlung kekkuai in ngaih a chia kho tukmi biacah kan van chim hlan ah hi video te hi like le share cun YouTube channel zong ah khan subscribe tuah ding kan sawm hna. Kha cuti si ahcun kan chim duhmi ah khan van kal cawk hna usih law. Hi ka zawn ah hin minung min hi min deu min ṭuh ka van hman hna la. Min Aung Hlaing nih uknak a lak hnu biatak tein kahdohnak a van um hnu ah kum 22 lawng a si rihmi CDF ralkap Ku Aung cu raldohnak ruangah a nunnak a liam i a dawt tukmi a nupi Thuin le thlaruk hrawng lawng a si rihmi a fanute Kalasmi cu ruahlopi in nuhmei dirhmun ah an van i chuah ko. Thaizing ah zeidah a cang la ti hohmanh nih kan hngalh khawh lomi lungfim in ruahnak a rak nei khomi Ku Aung nih a nupi le a dawt tukmi a fanu caah roca a rak ṭial. Khuami hna le sahlawh cingla hna topi i hnemhnak an neih hnu, ruakvui hnu nihnih nithum a luan hnu ah a tantakmi a nupi Ṭhun nih ngaihchia bu le khuazaruat bu in an pa thilri a van thloknak ah a hmuhmi biaca a si. Raltuknak hmun ah ka dawtmi Ṭhun, ka dawtmi ka fanu dam tein mangṭha u mu. Van tinak caan hmanh a nei kho lomi, a fak kho tukmi an pa thihnak thawng cu molhnak tlak le van i lawngh len awk tlak in a sinah cun a van phan. Hi vawleicung i ka dawt bikmi Ṭhun, hi ca na van rel hin cun an dawt biktu na ṭa cu inn ah ka rak kir kho ti lo i hi vawleicung hi a chuahtak cang e timi kha van thei te mu. Cucaah kan dawt tuk van ti nolhnak caan ka nei ti lo. Hi vawleicung hin an kaltak hmenh ning law Khrihfa mi vialte nih kan tummi vanram in kan zoh peng ko. A zungzal in a ka kaltak tiah i ruah hlah. Ka lungthin dihlak le ka thlarau in na sinah kan umpi peng ko. Nang cu thinlung a cakmi le ruahnak a ṭhawngmi na si. Kan chuah hlanpi in pei Pathian nih zeizong vialte hi kan caah a ṭhatnak bik in khua a khan dih kha. Kan ton ciami thil le kan ton lai dingmi vialte zong Pathian nih khua a khan dihmi an si. Cucaah ka dawtmi ṭhawn, hi ca na van rel tikah hin a tuarzia le a inzia kha thiam i zuam ko mu. Atu lio caan ah hin cun Pathian khuakhan le lairel ning hi nai fian a har la, nai lungsak zong a har tuk ko la. Lungcan i pe in nusal ṭha si van i zuam mu. Ka caah zeitluk in dah na rak herh, zeitluk in dah na rak sunlawi timi kha theihter kan duh. Santlai lo kei ka caah nang cu dawtnak a nei tukmi le zawnruahnak a nei tukmi, ai dawh tukmi le a fim tukmi nupi ṭha na si. Nang cu kei ka caah cun na nuhawi nih an in tluk kho hrim lo. Vawleicung sifah harsatnak nih a tei khawh lomi kan harsat le kan sifah bu tein lawm tein kan rak um khawhmi kha zeihmanh nih a tluk khawh lomi a sunglawi tukmi a si. Zumhtlak nusal ṭha ka dawt bikmi ṭhun. Nangmah ka rak in co khawhmi hi mi vanṭha tuk ka si tiah kai ruah. Pathian thluachuah lakah a sunglawi bikmi le kan pahnih tein lawmhnak a kan pe khotu fanu dawhte na ka neihpiak ca zongah na cungah kai lawm tuk. Hi hlei in zei bantuk nuamhnak hmanh a um kho ti lo tiah ka ruah. Lungfahnak le ngaihchiatnak na ton caan ah kan pahnih tein lawm tein kan rak um lio caan kha van ruat ṭhan hna. Kan fanu te hi van zoh hmanh. Zeitluk duhnung fanu dah a si. Hringtu nusal ṭha si van i zuam mu. Cun kan fanu te hi van chim te, na pa nih an dawt tukmi na si timi kha hi vawleicung thil vialte nakin nangmah an dawt deuh timi kha fanu te kan rak neih ni kha. Ka chan chungah zeihmanh nih a tluk khawh lomi lunglawmhnak ni sunglawi a rak si. Nunu, na pa nih vancung in an zoh peng ko tiah a rak chim te. Santlai lo kei a ka daw biktu ṭhun, zei bantuk harsatnak hmanh tlung hmanh seh, hnulei kir loin hmailei ah ralṭha in a kal chih khomi na salṭha si van i zuam mu. Lunglawmh hnangamnak le daihnak cu na cungah um ko seh. Bawipa nih thluachuah za he in umpi ko seh mu. An daw biktu na ṭa Ku Caw. Ku Caw nih a thih lai ah a thinlung chungah a ummi a nupi sin lawng si loin a fanu ca zongah biacah pakhat a ṭial ta rih. Ku Caw nih a chim tami biafang tete hna hi van ruah tikah thinlung a fak tukmi, ngaih a chia kho tukmi biafang si ko hna hmanh seh, a nupi le a fanu caah thazaang petu biacah a si. Ku Caw nih a ṭialmi a pahnihnak biacah cu thlaruk hrawng a si rihmi a fanute caah a si. Ka dawt bikmi ka fanu Kalasmi, nang cu papa i thinlung na si ee. Ka pa hi zei a lawh ti hmanh na ka hngal kho lai lo ee. Sihmanhsehlaw zeitluk in dah kan dawt timi hi van in theihter ta ka duh. Nunu, na chuahka in na pa kei cu ralhrang nih an hrawh cuahmahmi kan miphun le kan ram caah a herh ahcun ka nunnak zong ka pek ko la tiin ralram ah ka kal cu. Nunu, kan kaltak lio ah khan na pa ka celh hrimhrim lo. Ka thinlung kuai thlu le man thlu ah za le. Ka liam lungsia na herh tuk ee nute, cu tuk kan chanchiat cu ee. Nunute, ka caah hin Pathian pekmi thluachuah lakah a sunglawi bikmi na si. Ka caah kai lawmh bikmi ni le caan cu nute na chuah ni kha a si. Na chuah ni ah khan ka lungchung dihlak lunglawmhnak in ka khat i zeihmanh in tahchunh awk a ṭha lo. Lunglawmhnak tling he panh siarmar tein na ka zoh lio ah khan hi bantuk thil kan ton lai hi cu ka lungpel hmanh in ka rak ruat hrimhrim lo. Nunute papa i thinlung ka nunnak nakin kan ruah deuhmi na si ee. Nunute nangmah na chuah hlan ah hin cun ka sining le ka nunnak hi a tling lomi a si. Nunu, kei cu pa ka nei lo, ngakṭah ka si tiin ngaihchia le lungder in um hlah mu. Zungzal kan umnak ding cung vanram in a zungzal in ka van in zoh peng ko. Nunu, na van ṭhan i na van cuzat tik kan hmuh khawh lomi hi ka lung a fak kho tuk ee. Ka fanu dawtnak le zawnruahnak in a khatmi hringtu nu nai neih khawhmi hi mi vanṭha tuk a si timi kha philh hrimhrim hlah mu. Na nu kha na dawt lai, na upat lai i na si khawh tawk in na nu rian zong kha bawmh van i zuam mu. Zanlei tik paoh ah Pathian sin thlacam van philh hlah. Na neihmi thil kip le zei thil na ton caan paoh ah Pathian sinah lunglawmhnak biachim philh hlah. Nangmah an dawtu le na zawn an ruattu hna kha upat van pe hna mu. Dawtu le zawnruattu hna hi kan caah a sunglawi tukmi an si ti kha philh hlah mu. Vawlei fimthiamnak le zeizong vialte a sersiamtu kan biakmi Pathian kong kha na si khawh chung in cawn van i zuam mu. Pakhat le pakhat cungah duhdonhnak nei lo tein le mi nih an serhsatmi le zei i an rel lomi an nautatmi hna a bawm khotu le lawmhnak a pe khotu si van i zuam. An dawtu le na zawn an ruattu hna kha zeihmanh na bawmh khawh hna lo hmanh ah Pathian sin an ca thluachuah halpiak kha philh hrimhrim hlah. A kan dawtu le kan zawn a kan ruattu zeirel lo i ummi serhsat hi miṭhalomi le mi huaha lomi hna nih an hmanmi a si i Pathian thluachuah hmuh lonak zong a si. Midang cungah zawnruahnak na neih si ahcun midang zong nih na cungah zawnruahnak an nei ve la. Nai ruah ningin thil a si khawh lo caan zongah Pathian nih ka caah a ṭhatnak bik in a ka khanpiak la timi kha philh hrimhrim hlah. Zeizong vialte hi Pathian nih ka ca hrangah a ṭhatnak bik in khua a ka khanpiak ko timi kha thei law lunglawm tein um peng i zuam. Ka caah hin a zungzal in a sunglawi tukmi fanu na si. An daw biktu na pa. Khucaw nih a thih lai ah a ṭialmi biacah pahnih chungah hin zeitluk in dah a chungkhar cungah dawtnak le zawnruahnak a neih timi le ram le miphun caah a nunnak hmanh a pe ngamtu miralṭha taktak a sinak kha a lang. Ram le miphun caah tiin nupi le fale hmenh zawnruat kho loin a nunnak a pe ngamtu kan ralkap hna hi upat pek lo awk an ṭha lo. Thih le thih, nun le nun tiin ram caah nunnak a pemi kan Lai paralṭha hna hi upat pe hna sih. Hi biacah hi a nupi caah a rel a nuam lo tukmi le thinlung a thlek-hmal dihtu biacah a si nain amah ca le a fanu caah man a nei tukmi le a sunglawi tukmi biacah a si. Hi video chungah a ummi biacah miphun le ram caah nunnak pek in rian a ṭuantu Ku Caw le a dawtmi a nupi le a dawt tukmi a fanute lungfak tuk in an i thihṭennak tuanbia hi na lung a fah ve i na tuarpi ve a si ahcun hi video te hi na hawikom le minung tam deuh nih rak thei ve hna seh ti na duh a si ahcun Facebook in na zoh si ahcun like, share, follow le YouTube in na zoh si ahcun subscribe, notification bell ti zong kha hmet ding in toidornak he kan sawm hna. Hi video a rak ngaimi nan zate cungah kai lawm tuk. Nan khuasak tuntuknak ah siseh, nan rianṭuan kawlhawlnak ah siseh, nan umkalnak kip paoh ah Bawipa nih hnangam lungdaihnak, lawmhnak an pe hna seh ti hi ka saduhthah a si. Nan zate mangṭha hna u, hmailei video ah kan i tong ṭhan te hna lai mu.